Halo mayam, ngasidi Sunday ni mayam ngasi blog macha ama namuge Lausi Pata. Amadi Lausi Pata hujik oriba fibam kamain taurige haibadusu yenguge ngarang nan khakta ising chaurubadu handagibada ngairi. Mayam aina hujik chaliba mafam si Kaksingi Panjau Pulum haiba mafam dudani. Hujik nakanda uriba lau sing asi hojik lau gi fibam sina mathak thangba rom da leiba sarukni sidagi straight chatharaga akoi hojik makha da kumdaraga labuk tagadoribani mafam du yaunungai akoi mathang ai makha utcharake. JCB na fana semi hojik semaga hojik akoi kumdaraga lan matabani ai chana paga chana pigani mana chalis moisu hojik labuk yemonge abena to nang to suri lan thole hojik nung thabui saruk loi dore singde bak mapa yaw dore ada sangadi thara thanung su yo kedore amna thawak suri mayam se egi lau uba thawak si arai thawak ate mayam ni khani duni hauzik khakta lau lingnabasu yauri nakanda uribasi hayeng October November thada lau loklaga chahi amagi chananaba kaida thanggadoribani nakanda uribasi khoi wana laumi singna hauzik kanna honaribani yaudore hauzik kita ngaire Tama thau. Rồi mixing rồi ba. Ok. Cái labuk nhỏ tao đấy, hồi gì coi pupu rồi. Rồi làm đó là pupu rồi. Sen vừa cái sao kia này. Sen. Tôi nghĩ số nào khả năng sinh nào khả năng thum rồi. Nó khả năng này hồi gì có này. Semi hojik ibaga wagana tamo father shin lai ne tama jong tam na hojik smile lai ne hojik Shanda koi mala kari thungo intare sisne sai thung me sinan sing si yone 손만 감들어. 감으래 이게. 에스. 고기 필요없는 수만이 레이래. 이게 싱내 통나무 뚱이고.
ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯑꯣꯀꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯨꯄꯤ ꯐꯖꯕ ꯎꯞꯄ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯝꯗꯅꯣ ꯅꯪ ꯏꯟꯁꯦ ꯍꯥ चलो चलो अमुक सोलो नंगी अमुक इंगे इन सोलो लाए अमुसु लो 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 है बा ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯅ ꯋꯥꯡꯉꯦ ꯕꯕꯥ 이천들어 이천들어 아니야 그다음에 뭐죠 보세요. 마야에 그 시베 야오리에 포리에. 도비포니. 도비포 하이나. 거기 각싱 사이트로인데디. 도비포시 ям 까만 있는 다네. 도비포시도 아하오바. 포니. 좀 싸고는 하오바. 포나 거기 짜이 고딩이 도이포 와다니 쌀이지 소나가는 링더버 서로 크지 야오래 시제 뭐죠 호직 링너버 간다 셈 차리 거 짠 비가야 안 파래 하브로베마 너부기 싹상 나이도 너성기 호직 와는 거 카가 매한 통이 하와이 통바 노르가 막 생수도 돌리만 다다가 아버지 임도 싸우니 네바 싸이디 퍼드나 팟 거라매 탐반 타로 아마 호런 인타바미 락브라리 영문에도 싸이 인타바 미 아마덴 레이트레 nga 말로인 파와 따레 숨 인스트럭션 락पना swai akhoi inaupa amagi moi farm ni sida akhoi dum toina changmani ising fana thumambado hojik si mayeng khar tagi dana swai di leire sangmadi khidang di farak ta ni sida akhoi asida leiro farm ja sida moi nga gi farm ani ahum leyo ko aduda 사이싱 자나바 컵바 ям 떠오네 시피움 레라메 호직 오렌 모나수 웃게 호직 록시다 오리어 피움 loina pat ising handak lakpaduda fazana thungre lo oina fazana thabadi yade hozik aduga farm di tawi yae dum ising fazana thungjingraba ata oire mathak-tadi khidangdi khana tawi yae lo uba yae asini hozik lokshi gi akhoi gi kaksing side ki lokshi pat hairiba mafam do ko adu sumaina lei akhoi gi kahon phoi di kan lo matam ni na ko asom mang na taliba si kaksing ni ko leisom kaksing gi awang thangma mai gi leiba khoi lokshi pat lom do ni khoina leibu sina mayam ngasigi di matang sida losinjage ngaktang sum fresh oinaba angangsing puthorokpani aduga labuki oiba khoi father oi ima oi den ikubu oi losing suba matamina mokogi suibusu haibe yengsin boina lakpani phou singsin han isingna thuba du sigira sidabra haibusu yeng lakpani mayam ngasigi di matang sida losinjage channel subu yengbiriba khwai punamak kongna khurumjari if channel si
topic anꯧꯕ ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯊꯥꯒꯠꯆꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ subscribe ꯁꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ sayonara sayonara thank you everyone